Di niŋ wula ka buɣ noonsi chɛ yuŋ ka kumdi ŋɔ? Teemi ni nir yi biri laɣ zoya, o ku tooi pihi tuya. Ban bo yɛligu ni wum yɛla din chihiri kpɛm hal ninkurugu. Di zuɣu ban mali ti waɣila bukaata sɔhi biɛɣu. Bɛ pirimi kpukpali bihi gbuna ni malibu zuŋɔ. Wundabili ku baŋ nini. Tɔ amaa ban mi o yɛla ka guhir o la, ban ni ti zaŋ nahingbana baŋ o. Naa m-mɔr o nam ʒii puuni, biɛri yoli n-daa gbaag o, ka di ʒiya ni di bɔ tibiri suŋ ti o. Kom ŋuna ni taai, amaa di ku tooi tiliga ka chɛ kpiri shɛli a ni yɛn kpi ŋɔ. Ka lɛn nyɛla ti kalihi yilinima ni ŋun kam ʒini tiŋ ŋɔ gbana zuɣu, o yɛn ti gola tɔhigu dini nti su tiŋ naa daa ti kpe mɔɣu. O daa kpɛrimi ni zipiligu din nyɛ nam ti kalihi yili yirigibu daa ti yirigiya. Duma ka ʒi, ka so bi mi tiŋ naa ni kpalim shɛli. Kalihi yilinim ka bɛ naa bi mi ka zipili shɛli din yɛn leei na polo salinli maa nyɛ a gba zuɣu. Baɣa koliga sa lu n zuɣu, ka baɣa bihi kpaai bahi. N sa yɛri ma la yɛtɔɣa dibayi, amaa n sulee bi mi li. Wɔɣirili ni zali yuli ka laɣim binshɛɣu kam ni salo yurilim pampam maa, Pago n-chirigi n-nyɛ li. Di nyɛla o banim ni o yaannim ni daa tum shɛli zali ka o kana ti o vuɣu ka di nyɛ tim. Di zuɣu malila ka di yɛlli kam ni ka chana a gba zuɣu. Yi chana, ŋun lee nya a? O yila kala nɛma. Bɛn zaŋ sinii ŋɔ wuha Naawuni yi paai ti 16th May, Pikona Gardens. Gate fee nyɛla 50 Ghana cedis ka table reservation nyɛ 500 Ghana cedis. Dabisili maa, wɔɣirili ni o nyaaŋa daa sheena Pikona Gardens ka ti daa bahi pali taarihi maa. Agbɔzɔɔ.